Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor entekalor fore musolmanor ziba president óiye, ibar nam ki nam? Abu Bakkar. Ki nam? Rodiyallahu taala anhu. Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhur entekalor fore musolmanor ziba dui nombor badcá óiye, ibar nam ki nam? Umar rodiyallahu taala anhu. Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu badcá de azad. Ibaye bole ze jubba wa gat dito, jubbar maze bole 14 wan tali, subhanallah. Howan tali? 14 wan tali diya bazure. Añárar de 14 wan tali di, ekkán 14 wan no, ekkán tali diye de. Eilla bazu findi zodi rastat neile manúic ibare maincé izzot gore naki tecera? Há? 14 wan tali diye de bazu iba pablik ne president? Há? Tamaddane naki fiyetu? Na mate? Hé, tamadda, hé, musolmanor Amirul Muminin, Khalifatul Muslimin, howa tali diya? 14 wan tali diya, badcár zamanat. Iran ziyan asé, Iranor president, ehón asé ibar nam Doktor Masud. Ehón asé ibar nam ki nam? Doktor Masud. E Doktor Masudor dec ziyan ehón Iran asé, iyanor age Fares hoito. E Fares iyan beiman ólor átot, ki ólor átot? Hozrot Umar rodiyallahu taala anhu ye Saad ibne Abi Waqqas buli uggwá sáhaba ibare amir banai. Sepahi, fouj, military hudum basi diyore sáhabar bútottu. Tuáñra, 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 tuáñra Saad ibne Abi Waqqasor fúañti Iran zo, zuddó goríbolla beiman loi. Hár loi? Beiman loi zuddó goríbolla mujahedor dhai Iran foóñsar. Hoçé foóñsar de? Iran foóñsar. Iran loi Modina Córif loi dure né hañsé? Iran bade Erak, Erak bade Kuwait, Kuwait bade Dubai, Dubai bade Saudi Arob. Abar Saudi Arob loi Dubai loi border de asé. Saudi Arob hoóde yián onorare añí hoiyí de, Dubai airporttú Saudi Arobor airport Jidda zaite 3 gónta lage. Ho gónta de? Dhaka airporttú Dubai zaite lage 3 gónta. Foribar maze Saudi zaite ho gónta lage? 6 gónta lage de inti. Dhaka airporttú Dubai zaite 3 gónta, Dubaittú Jidda zaite ho gónta? Dhoóñr né dec, Saudi Arob cóñço dec? Bout beci dhoóñr dec iín. Borma Borma hoón bana hoón óibo. No buzí failló de? Beci dhoóñr dec. Mokka de Modinar maze 448 kilomitar asé de ere. Añára Arkanor Rohingya bekkúnore ekkún no óibo. Hé, totor balo sorok ókkol asé ere. Beci dhoóñr dec. Hái, nam buzar goi. Onorare en hoitó somot diya. Modina Córifottú, no buzí failló de, Iran zuddó goríbolla mujahid ólore foóñsar de, dure né asé? Sáhaba keram ókkole, dure añára jihad goittó no zaiyum hoiyé né? Hé? Itaralla dure de asé nai, dure de asé nai. مکتب عشق کی انداز نرالی دیکھی، جس نے سبق یاد کیا اس کو چھٹی نہ ملا۔ Ze fuain tu moktob maze efzana maze fuain fonna iya, fuain balla, abar sabar cutki lagile cutki no de. No de. Hé, hé, haku. Ki hoibo hoó na, ustad, tuáñr fua e bosór, e bosór as goni goni 6 mac bade aram neli zai fariba. Sunga sunga fuabare bátor la hoi duanot hoi di fare, kiyólla borbad di félai de bazi. Hoó na? Hé? Fonna edi fuattú cutki nai. Allare sinibar sobok, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kolima foriyóre Allare sinibar sobok yad goijjé de musolmanottú duniyair maze cutki nai. Asé? Ene gúmottú sóore uçí fozoror nomaz, fozoror nomaz fori no tore hoóde boiyó fozail funo, fozail fori no tore hoóde ekka ecerak foro, ecerak fori belekka uçí no tore hoóde duar nomaz foro, belekka ali no tore hoóde zuror nomaz foro, belekka lami no tore hoóde asor nomaz foro, belekka goli no tore hoóde moror nomaz foro, belekka na gori bole hoddúr no tore hoóde ecar nomaz foro, ekka na gori nomaz do fori bade, ecar bade netti, ere abar zaito no zabazi, asolot, asolot. Haram, e tai to no de. Ere maze maze hoóde 3 din zo, saptahe dui gosto goro, ruzana dui talim goro, beci bare ruk guzari goro, 2 gonta mehnot goro, 15 minit biyazana goro, mizuak goro. Zebak maze tosbih lo, in ki obazi, cutki nai, oi de haram oiya. Asé né cútki? Há? Musolmanottú duniyair maze cútki nai. Sáhaba keram ókkole Allare sinibar sobok beci foijjé né hom foijjé? Há? Etolla sáhaba keram ókkole dure de asé fusár loiyé né? Zargói. Hontú hoçé? Sabo, sabo. Saudi Arab tó hoçé de? Iran zadde. Iranor beiman ókkole sáhaba keram ókkolor jomat Iran gole de yián hóbor faiyóre, zeçá hottú, zeçá hottú Iran golibar rasta asé, rasta ín beggín bolok gorí félaiye. Rasta ki gorí félaiye? Bolok sura na lela. Há, bon gorí félaiye. Saad ibn Abi Wakkasor jomat zettót rasta bái zai no farer, nizor sáñti ókkolore ordar di félaiye de. Musolman ókkol fissá no za, rasta no táile no tók, zar zar gura tete doriyat lamai do. Hoçé lamai do? Doriyat lamai diye. Doriya ín bara dóijja né naf dóijja? Añára barai diya naf dóijja né bara dóijja? Naf dóijja, aram ya do. Bara óile mottor añára barai giyé bari. Ín bóle doriya. Bara dóijja sarai. Iranor ekula hañsa sui giyé de Saad ibn Abi Wakkas rodiyallahu taala anhur jomaat ókkol. Sáñti ókkole uggúa sáñti yó no more, uggúa gura yó no dhube. Subhanallah. Allah taala fare né? Bara dóijja faraiyóre gura loi. Zettót maze doriyar eçé hottú gura loiyóre doriya farai baade sáhaba keram ókkole cum, cum, cum mari mari zar zar gura loi tete Iran goler goi. Iranor beiman ókkole ki hoiye hoi faro né? Óde bazi doriyar eçé hottú diyo fori aiyér. Ki fori? Diyo fori aiyér buli hoi godi sári di, pawar sári di, dec sári di, sosompoti don doulot bekkín felaiyóre tara mura goille goi. Ehón ki goille ze? Edin bole cukkubar, edin bole ki bar? Mato? Cukkubar. E Saad ibn Abi Wakkasor jomaat Iran zaiyóre. E de cúnar uba furaiya, no buzo Allah de, cúnar uba furaiya, goru sóol furaiya, zaga zomin furaiya, bekkín feçai duwa sáhaba keram ókkole bekkún dola gorí, ekzone bole mon mon cúna faiye boratot. Céc céc no, tigil tigil no. Ki? Mon mon cúna faiye boratot. Edin ki bar? Bekkín loire joma gorí lorai óiye né? Lorai óiye né ki felai dai ói? Felai da goi de. Lorai no gorí felai da goi de. Sosompoti felai da goi de. Ze felai goi de mal asé, inore musolmane faile, inore hoó de male fai. Inore hoó de ki? Male fai. Lorai gorí baade fa, inore ka ki? Male gonimot, in male gonimot né male fai? Male fai faiye. Iranor rajdhani ziyan beci usol bilding asé, Iranor usol bildingor salor uore uçí Islamor janda la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kolimar janda gañri diyóre, no buzo Allah bái. Kolimar janda gañri di, sáhaba keram ókkole bole jumar azan di, Saad ibn Abi Wakkas amir sáb hísabe, iba amir hísabe, imam boniyóre nizor sáñti ókkolore juma foraiye. Alhamdulillah. Iranor maze e foila azan e, iba Iranor ki azan? Foila azan naki ahéri azan? Foila azan. Tóile bái ó, Iran, Saudi Arabottu Iran zai azan donor fuañti fuañti beiman ókkol asé né naki mura goille goi? Mura goille goi. Inore hoó de Daktor Ikbale, مغرب کے وادیوں میں گونجی اذاں ہماری۔ Mogorib hoile buzo né? Mogorib mane bel goille dibare, mogorib no. Mogorib ka mana anno nenge Europe country, fosim muluk. Fosim mulukor kuna kuna, zettót maze bildingor uore, salor uore zaiyóre, musolmanor jomaat ókkole azan diye, ki diye? Azan diye. Beiman ókkol asé né naki mura goille goi? Mura goille goi. Urdu dusri maze onora foijjó de, hotá hoó de no zar goi. Urdu dusri maze foijjó de, bilar gonda, bilar golat ki dibálla? Bilar golat gonda bandi dibálla, undur ókkole biyasana gore. Undur ókkole ki gore? Biyasana gore. kintu etonor maze bilaiye miyong goille undur táke né gat gole goi? Kafer ól, beiman óle amiu miu, dhoilla bodhoilla musolman ólore duniyaittú furai félaibolla, duniyaittú hótom goríbolla, dhoilla bodhoilla plan program banaileyó, no buzólla, plan programor mocuwara goilleyó, etonor maze musolman no buzólla de bilai dhoil miyong gorí neelile beiman ól asé né mura goille goi? No mate ba? دشتت دشتۂ دریا بنا چھوڑے ہم نے، بر ظلمات میں دوڑا دیا گھوڑے ہم نے، نقشۂ توحید کر دل پہ بٹھایا ہم نے، زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے۔ Hózorote sáhaba keram óle bilaiye miyong gore fán, bái o dustó buzurgó, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah kalima foriyóre miyong goijje, miyong ki ói faro né? Naraye takbir. Allahu Akbar. طريقنا، طريقنا. سبيلنا، سبيلنا. الجهاد، الجهاد. Jihador zetó jozba loiyóre ki diye uzuri, guzuri uiththé, bilaiye miyong goijje, ar hotinga bilai? Hotinga bilai? Sáhaba keramor sair tinga bilai né dui tinga bilai? Mato na ze? Sáhaba keram dui tinga bilai óle. Bái o dustó buzurgó, naraye takbir loi zetó maze guzuri uiththé, miyong gori uiththé, ar dui tinga bilai ól, beiman ól, Abu Jehilla, Abu Lahabba, Utba, Caiba, folana, dosana, beiman ól asé né gat goille goi? Há? مغرب کے وادیوں میں گونجی اذاں ہماری، تھمتا نہ تھا کسی سے سائل رواں ہمارا۔ Zeilla oranna dholor fanire kiyé rai no fare? Sáhaba keram ólor naraye takbiror awazore beiman ólor bande rai faijje né? Ye he musolman, musolmanore ekka ekka dhorai né, beci dhoraiye? Kintu ze bilai, añí hoiyum de, ya hoiyum de fúinno ze, ya hoiyum de fúinno, mettá ba, sinza ba, lo lo mame bani biya, no foraiyó, no foraiyó, dil demak di fúno, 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 fúno. Ze bilaiye miyong goijjé ar undur ki goillé goi? E bilair ciyari dát tori giyói. Bilair ki fori giyói? Ciyari dát tori giyói. No buzó bálla de? Bilair gar maze kec nai. Ki nai? Kec nai, kec nai, nai, hono hor. Bilair gar maze fukko dune bera dui zede ma bile der bis óibo. Inore hatta fuk hoó, in ki fuk? Hatta fuke bera dui ze hare? Bilaire ki dát nai? Kec asé né? Nai. Aró ki bera dui ze? Hatta fuke bera dui ze. Iba cítor maze neeli no fare, kec nai de cíte hafe de, foitto sa, iba sular duarottú lori no fare. Kiyá? Sular duaror fisottu ekkana ki táke niddi? No mato ba. Gorom táke. E gorom ola endu no lere. Etunor maze zaro bilai, itar olar maze fuainde bát háire, no buzó bálla de. Ola furibar agottú merit bát tui zede hodún nai né? No mato ba. Nai? Bilai uggwá himmot goriyére báttun háibolla laimme. Ar gun no lamer, hare dhorai? Ehe, hare dhorai? Ehe, hare dhorai? Itara bát háire bekkún atinat giyó, bandat giyó, fantan háibolla. Ola háli for asé. Ola háli ki asé? For asé. Etunor maze bilai sular duaror fisottu luri roiye. Undur hono uggwá no lamer. Ar uggwáttu bul lagiyé de illa no. Ite hoódde enken faiya bát tala diyum. E, hoó Allar waste himmot gorí zaisé, noile aijja buzir toratori. E, hoó bilai lamme, undur uggwá lamme. Lami baade ite bát uggwá duwa aiyé, hádde añza har zusuk. No mato. Bilair zusuk. Bilaiye undur uzu sári de, suk fara gaiyóre, suk faga sári de. Undure bát hái féladde, bilaiye duñrai farer né? Kiyá, ki nai? Kec nai, kiyó nai? Ciyari dát nai, kiyé bera duijje? Etunor maze undure hoódde aiyé, undure hoódde ite ite lorai no faribo. Etunor maze bilaiye aró undurore dekíyore, engori aimma eder sáte dát nai. Bilaiye maiyedde ki no deké? Dato no deké. Etún maze undujja hoódde, itettú biyaram óiye de bála ekká sai sai buli hoi. Daottú ere lessa tán maijje. Kissá tán maijje? Há? Lessa tán maijje, bilaiye bisa firi gori saiye de, uçí no fare. Etún maze undure, nobi Allah de ottaiyore, duri gat goliyore, farelle diyare hóbor diye, bilaire dhora no foribo, itar ciyari dat nai, itar gat ger nai, ehón añí les dóri tani sai de, ite luçattú uçí no fare, aiyó, bad badi biddanor dhulot hana gori felom boi. Ki hana gori felom boi? Ehón hoi undur beggún, salla undur edde no buzo, bor undur. Salla undur sino na? Há, bor undur honnún? Gator gun beggún aiyore, olare sor hoñcori felaiye, olare ottisar gori felaiye. Bilai asé né sular duarot? Asé. Duñrai faijje né? Bái, ó meta ba, meta ba. Ó ahéri zomanar musolman, ze bilaiye miyong goille, ze sabole miyong goille, beimanor gat gollil goi, mura gollil goi. E ahéri zomanar musolman, zettót maze ciyari dat nai. Nauzubillah, ze ciyari dat ki ói fare na? Bái, ó dustó ar buzurg, wal jihadu khuluqi. Rosule formadde, jihad mera torika hai, jihad mera rasta hai. Jihad óilde ciyari dat, jihad óilde ki dat? Musolmane zettót maze jihadore torok gori felaiye, jihadore zettót musolmane eri di felaiye, yar fore musolmanor gar maze kec nai, kec ki? Musolmanor kolor maze sóida nai, fañs wokto nomaz asé né? Nai. Tóile nomaz nai dile kec asé né? Nai. Mato na ze? Nai. Mato? Nai. Nomaz nai, no buzo Allah, ruza nai, zakat nai, hoj nai, forda nai, no buzo Allah, maiyafuaindor suamir etaat nai, no buzo Allah, musolmanor hoicca fuaindor matár maze sul asé de nobir torika loi no, dari asé de nobir torika loi no, no buzo Allah ze, gat dide bazuba nobir torika loi no, lenden gore de sudi, hamar de sudiri bekkín yaba, tablet, no buzo Allah ze, dana sudiri gore de. မင်္ဂလာမှာ ပြောမယ်ဆိုရင် yaba, ဗမာလို ပြောမယ်ဆိုရင် WY, ရိုဟင်ဂျာစကားမှာ ပြောမယ်ဆိုရင် siyon dana. Siyon dana ham gori gori boiccé amodde, godfather kuwalodde. Ki father? Godfather. Godfather kuwalodde bái. E godfather, itiya brick fieldor godfather ói giyé. पानी की पैसा पानी में, हराम की पैसा हराम में। Dana suduri gori godfather óiye, Allah ítare biyaram ekkán di. Ki? One edde thiañ mara cíkaiye Allah. Ki mara cíkaiye? One edde thiañ mara cíkaiye. One edde thiañ mari ekku raite 15 lak harai félaiye. Asé né? Kutuwala na iya? Balu hali na illa manúic? 15 lak, 70 lak, 80 lak, 30 lak, 15 lak, 1 kuthi, 2 kuthi, harai félaiye de manúic beci asé na hom asé? हराम की पैसा हराम में गया। Dana suduri gori hamai du hori giyé. No mato. One edde mari, kempo sari, keraniyat birik file de sori táki. Keraniyat birik file de sori táki. Fuañijja gua Sitang, Chevron mai sirisa goitte zadde re, itar dor laggi. Gari tuta iwa, marsa gari dite fozinda tu ucche dua. Birik file fozinda tu bade na? No dohone ki, ha? Bade, o mari kotha Abdullah balla, ite eçe aigiyé de niki? Ar bazar duan, bolo kom manci tiya badun, uggwá de eçe aigiyé de sota. Há, o Abdul Rahmane deki, Abdullare sobi gori loi. Bidiyo gori, bidiyo ekkan loi. Leba didi Sitang giyé, dui tin din sabai su gori aigiyé. Utiye dui tin mas bade aiccé gorot. Aiccé bade Abdul Rahmane hoó de, Abdullah aiccó niki uçó? Ite hoó de, há, hoçé giyé niki uçá? No, no zar. Walla, ite honikka no zar, há, así uçá, gas dóri de no neli de. Honikka no zar, tui kerane birik file ma sori no goro? Haram, to no, toba, toba, in goijjó niki uçá? Mon fori mili suddur uddur na uçá? Hom sinor balla. Há, to hoiyé re. Abdul Rahmane hoó de sabi no tuli oi mobail kuliyére, iba hono sa zai. Ide bazi ki Abdullah, bari iba honikka no hoiye na. Haram no hoiye, bari iba, tor sa abayum, haram ya, power uggwá diyum. Tonor speed diyum, odi, honikka no hoiye na, fano sari kili diyum, niyo zum di. News undi 5-4 kilo dibo, oi speed dibo, oi. Mana goródde bái, danar ki fadar accíli? Danar godfather uttú Wanes bodor thiya mari, idor melor godfather. Idor melor godfather jodi pani ki paisa pani mein, haram ki paisa kis mein? Haram mein chala giya. Tóile gat keñc asé né? Nai. Mató na ze? Nai. Gat keñc nai, keñc nai, hono hor ciyari dat asé né? Nai. Buzá foribo ar ki bekkín. Alhamdulillah, biduaikum wa biduai walidina wa biduai ustadina. Añár ma bafor dua loi, onorar dua loi, añár ustador dua loi, añí bekar hotá no hoiyó, bekkín thík thík hoiyum de. Mone raikkó, ciyari dat asé né? Nai. Keñc asé né? Nai. Keñc mani ki hoilam? Nomaz, ruza, zakat asé né? Nai. Allahu Akbar. Ó bái, gelde cúkkor din añí zuma foijjí, hondá zagat hoitam. Ledar doine Teknafor uttore. Mazu iyanot, hondá zagat hoitam. E faijja bonna goijjé hobo de. Ere bonna goijjé hobo de. Borma maila ekkán nam dóri waz goijjí na, manúic muntu azi fori no fari añí. Mane sai, sai sai no zane, añárar fara bonna goijjé de. Hé, hoi. Etala edin loi ar no hoi. Allah, juma fori, juma, añí sunnot tunnot ze górot táki, e górottu fori tori, e baini jumar ottót giyí, 10 minit agottú, hutba 10 minit agottú. Zai sai de uggwá manúic mosjidot nai. Muazzin muntu zure, imam sábe hutba forer. Moloi sáb duizon asé, uno boliya, fua fori na uggwá giyé. Hutba ye fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun hoiye manúic goillé ói. Assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah hoiye, ye uggwá na mosjidor manúic. Hora hátá lagiyé de. Abar i keñc asé né? Nai. Hé? Nai. Keñc nai, keñc nai, ciyari dat nai. Ciyari dat nai, keñc nai, keñc nai, hono hor hátta buke bera diyé. Hátta buk ki ói fare né? Biyane 9ta bazi gúmottú uçí, bát háilo háiye, nasta háilo háiye. Nauzubillah, de tinzon dol óiye, ar zone no farar. Kol baze bái 3, 4, 0, 9, 3. Uçá hoçé, hoçé uçá letrinot. Ite letrinot to mati félaiye. Walla billah, aró tinzon óiye uçá hára, ite hoó de aiyér, aiyér beça. Aiyér beça ói, ere saár duanot boi, duanor siçot boi, serangorot boi, sairzon sair kuittú boi, ere solo. Ar solo. 205 lo. 205 lo hoiyé dóile, hátta buke bera diyé né? Namate wa. Diyé né? Tas kelor, keram bot kelor, henderet kelor, Free Fire kelor, 1xBet-or thiya maror, Man U, Chelsea, Liverpool, Arsenal, Sabbab, Man City, MCT, Al Hilal, Al Khulud, Al Nassr, kelabor bol kela zai zai ere zodi zibon haçot dóile, hátta buke bera diyé né, bera no dóra. Dóijje na? Dóijje. Nauzubillah de. Hátta buke bera dóijje de undurore, ciyari dat, hátta buke bera dóijje de bilaire, ciyari dat nai de bilaire, keñc nai de bilaire, hone no dóra? Há? Nomaz nai de, ruza nai de, zakat nai de, hoj nai de, kualot soida nai de, matát tufi nai de, zaimot dari nai de, gaar maze nomaz nai de, nobudor sokka kela kela bout za de, 1xBet-or thiya mari mari bout za de, Free Fire kela kela bout za de. Hídin ebbe gelde raitte. Eza to ine kemp bai borin di, fuain udun eza boi aram ita aya zodi oino ri, sair fañs zon boi kela de, gol gol di bera, hé, gol. Añí dite fil hoçé faile gol dibolla, saidi mobailot di de gol. Aha, mobailot gol de, de. Há? Wai saide zodi bori dile, hátta buke beci dóijje na hom dóijje? Ere maze maze ine no kula de, CNG ttu kidnap gori dóri loi zor goi. Illa gura fuare dóri loi zai. Eddur foijjonto gari félaiye re. Aba, thiya dile de, noile are mari féler. Bekkune faiyo ne? Ranga, ranga fua uggwá no ba? Fua ibá tottú nai nilla, gura fuare ek gola gari félaiyo de bái. Báiyore báiye kidnap goródde bái. Maa boinore zena goródde bái. Dahati goródde bái. Suri goródde bái. Tonzim kualai, gurup kualai re báiyore báiye zulum goródde bái. Hátta buke bera dóijje de bilari undure no dóra. Girostor andaz buzi sure hát bar bañdé. Thík na? E zamanar musolmanor andaz bazi beiman óle 14 bar bañdi félaiye. Musolmanor andaz buzi beiman óle 14 bar bañdi félaiye. Tolla bái, dustó ar buzurgó, Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu rewayot gorér, ze koumor bútore híyanotor biyaram solibo, Allah manúic unor bútore ducmonor dhor golai dibo. Ducmonor ki golai dibo? Dhor golai dibo. Ducmonor dhorottú basibálla ki no gorá foribo? Amanotore híyanot no gorá foribo. Amanotore? Amanotor híyanot hoó de ki? Ekzone ekzonore thiañ zoma diye, un no dile híyanot. No de? Ekzone ekzonore ki diye? Un no dile? Iye, añárar decór maincé buzé de amanot. Kintu lofz amanot hoó de ibá Kuran edde hadisor rucni loi sailé yáttu bare bout dhoóñr lofz óiba. Kiyór uddú amanot hoó sóoya? Añí onorar samne ze ayat foijjí, ibá Kuran pakor 5 farat, ho farat? Ayat ibár maze amanot lofz aiccí de ibá kiyólla na kiyólla? Ayat ibá nazel óiye de kiyólla amanot hoiyé de? No, kiyólla ayat ibá nazel óiye de? Hare amanot hoiyé de? Ekká góthona buzá foribó né? No mato. Góthona hoó faijjum né? 2 gónta óiye waz. Ar hoó foribó né? No mato wa. Lamar gune keén hoó? Ze? Bái, dustó ar buzurgó. Beci no hoim bái, ehón zaiyum bái añí. Ar fariba. Ekká só bái. Rasulullah. Bekkúne hoó. Ibár nai hára dec hoçé? Mokkár maze Allah ibáre nobi banaiyóre ho bosór accíl? 13 bosór. Ho bosór? 13 bosór bar nobi Mokkat accíl de, eçé nobi zitane óra. Zitane óra. Buzí hoiyó, buzí hoiyó, zitane óra. Óra. Óra no né, 13 bosór óra no né. Nobi mon mozin nomaz fori faijje né? Mon mozin hái faijje né? Zikka mon zikka zai faijje né? Óra né zita? Óra. No ze? Órar thaimor maze, ke só ze Mokkat aite, Baitullah ziyán Allar gór asé, ya Baitullah Kaba Corif hoó de. Kaba Corifor zimmadari Rosulor átot né beimanor átot? Mato na ze? Beiman ólottu Baitullar sabi, beiman ólor Baitullar hédmot gorá zimma beiman ólor átot. Añí 11ta bazi giyé de, tóile añí lamba no hoiyum, baiththá gorí hoó bóle. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkat aite Rosulottú bóle eddin mone hoó de Baitullar bútore goli dui rakát nomaz foribálla, ho rakát nomaz foribálla. Rosule mon mozin zaire Baitullar bútore goli nomaz fori faribó né? Kiyá Baitullar maze ki maijjá? Tala maijjá. Baitullah tara kúle de beci bar de cómbare, cómbare de beci bare Baitullah kúle de. Yar baade honikkattú zodi Baitullah gola foille, Baitullar tala mara táke, Baitullar sabir zimmadar asé de manúic íbar nam Usman ibne Talha Hajobi. Usman ibne Talha Hajobi, baiththá gorí bóli Usman ibne Talha, íba beiman. Usman ibne Talhattú sabi zimma, íbattú sabi kúdi luwa fore, íba idile fade. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Baitullar bútore goli nomaz foitto mone hoór ar Usmanor hañsé zai hoó de, "Ó Usman, more ekkán tui sabi uwá de sena, Baitullar bútore goli nomaz foribálla." Usmane dibo né? Mato na ze? Kiyá? Beiman. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam idile dórmo ek né dui? Dui. Dui di dui hone hoó, tattú pawar né naki? Rosul óra né zita? Óra. Sabi dibo né? Sabi no de, no de. Baiththá gorí hoó de na, sabi no de. Etún ammá Rosule formar de, "Ó Usman, mone raikkó de onora, ó Usman, ze sabi tui more no dor, mone rakís, mone rakís. Allah toufik dile incállah taala e Baitullar sabi íba ekdin añár átot aibó, añár átot aibó." E hoiyóre Usmane hoó de, "Ó mare, mone mone razar zí biya gorór niki uçá? Gorib gorib uggwá maincé tore bicar gorér ar." Manúic gún ruwa ruti gini, ere uggwá sodo mikká manúic ki? Ki mikká manúic? Ruwa ruile beina sor óile tui ruwa ru naki zala tule? Zala tuli bade ki ane? Bát ane. Bát hái bade ki dóre de? Ruwa ru de. Bát ane re itara bekkún bát hái de uththé ruile ókkol, u sodo óite bole zala tulat táki. To maincé hoó de asé na bát hái de uçá, hoó de añí tuáñra bát nai. To tui keén goribi? Hoó de añálla bacá diye bát anibo. Ítalla hone bát aníbo bóle? Ruhullah baca di bát aníbo bóle, bicálla ane. Há? Uçá Muhammod sallallahu alaihi wasallam. Tará to baca biyaibo bóli bicálla aní. Nauzubillah. Udin azor de zero goru kucuma fani udin zamana ma, nara ekkán bóle boi táikke, dum masi goi zai bóle nara mai boiyére, iba faktak zar di tor masai ba de hoódde, iya hoódde añí doriyar fuan mazé ya. Hono hoódde, masi hoódde, iya but, iya cip salai diya. Ki salai de? Cip honnán? Nara, doriya honnán? Goru kucor fani. Goru kucor fani re masi ki buli buijje? Nara re ki buli thaijje? Usmane hoódde, "Ó Muhammod, duwa uggwá maincé iman ainné ar goru kucor fani re doriya buli thaijje de niki? Nara re cip buli thaijje de niki? Era mopin aimbu, قدم در تلاطم، نظر در سفینه، خیال میں لندن، لبوں پہ مدینہ۔" Mone mone baca di biya gorer de uçá. No diyum sabi, za. No di. Rosulullah sallam nam kala gori bar gori nomaz fori giyé goi. Óite Rosulullah sallam hijrot gori Modina zonor fore. Ki zonor fore? Modina zaiyóre 1 bosór bade 2 bosór Romzanot, 2 bosór kiyot? Romzanor maze Rosulullah sallame Bodoror lorai goijje. Kiyór lorai? Dusra bosóror maze ziba boro lorai goijje, iba Uhudor lorai. Sóta bosór ziba boro lorai goijje, iba Hóndokor lorai. Fañswá bosór ziba boro lorai goijje, iba Gozuwaye Boni Nozir. Yar fore 6 bosóror maze ziba bodda lorai goijje, iba óilde Sulhe Hudaibiya. 7 bosóror maze ziba boro lorai goijje, iba óilde Gozuwaye Khaibor. Yá ho bosór giyói? Ho bosór giyói de? 7 bosór bade 8 bosóror Romzanot. 8 bosóror Romzanor maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Modinattú 10,000 sahaba loi, ho házar? 10,000 sahaba loi Mokka Corifor abad goríballa, beiman ókkolottú Allah Mokkare hári loiballa, 10,000 sahaba loi Rosul Modinattú neeli, Mokka zai zettót maze jihad cúru goijje, beiman ókkole dhorai gat goillói. Ki goillói de? Ere halka patla tura mura duwa ekkán maramari óiye de, e lorai torai no. Manúic ókkol beggún Rosulor obosta deki musolman ói giyói bec bák, bec bák ki ói giyói? Alhamdulillah, bec bák musolman ói giyói. Ar kissú dai giyói, ar kissúre Rosule iman anile no mane. Hári loi de saf saf harami. Eilla hodún asé, lamba gótona asé, tók goi. Musolman óileyo ítara bafe doba ze nobire 13 bosór zalaiye. Ho bosór? 13 bosór. Íba aijja Mokkattú, Modinattú veto power loi, zettót Mokka goillai, abar ze añára 13 bosór zalai dinor bodola hoilla lon, abar ki mara mara hon, abar. Ehón tará bekkúne dhorar ne no dhorar? Rosulullah sallam eilla zaga maze bekkúne dola gorí. Rosule muntu tiyai Allar hamd sona boyan gorí ar hoódde, "Ó mor ummot ókkol, 13 bosór foijjonto tuáñra more duk dileyo." Ho bosór? 13 bosór. 13 bosór foijjonto tuáñra more duk dileyo, no zodi duk ekkán baki nai. Ín bekkín duk dileyo, aijja añí zettót maze power fai, bol fai, añí zitti, tuáñra mone mone taro dai, tuáñrattú bodola loiyum. Kintu añí nobi Muhammod hoóde íba bodola loiyar no. اذهبوا وأنتم الطلقاء. رواه البخاري. Ó mor ummot ókkol, zo, zo. Aijja lóti añí tuáñrare, añáre 13 bosór maze kosúri goijjó añár, añáre ze duk diyó, ín añí bekkín tuáñrare maf gorí di félaiyi. Aijja lóti tuáñra bekkún azad, alhamdulillah. Nobiye ki di félaiye? Bodola loiye né? Nobiye saité bóli loi faitto né? Há? Baf sa, fut sa, nobi sa, ummot sa, ma sa, zi sa. Ummot nobi zodi maf gorí di dile, añára nobir ummot hísabe añárattú no báiye báiye maf gorí diya foribo né, bodola lowa foribo? Ó gurubor báiyain, ó sáñti báiyain, ó ulamaye keram ókkol, ó student college ókkol, amir sáb ókkol, juwan ókkol, murubbi ókkol, tuangor ókkol, gorib ókkol, báiyere báiye maf gorí do, báiyere báiye maf gorí do, bodola no loiyo, bodola no loiyo. صل من قطعك واعف عمن ظلمك وأحسن إلى من أساء إليك. Ze onore baf burai goijjé íbar loi bálai goró, ze reganoti bái félaiye íbar loi zura do. Nabudullah, ze onore zulum goijjé íbare maf gorí do. یہ نبی کا طریقہ ہے. Ye har torika? Allah añárar báiyaindóre maf gorí dibálla toufik ata formo. Amin. Hái. Ebela aiyó ze Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mokkar maze yá zita ne óra? Mato? Wallahi, onora waz fúnodde añáttu aiyér de. Ín ar noile sombob no. 2 gonta, 2.5 gonta mata ódin lóre kissá no. Incállah, ettire faní dua ín deikkó no zano na. Ín onora dua goródde faridde. Bái o dustó, yá nobi zita ne óra? Zita. Ebela Rosul sallallahu alaihi wasallam Baitullah goilto mone hoó de óile sábila za foribo ne diya foribo? Diya foribo. Rosule hoó de Usmanore dhak. Hare dhak? Usmanore. Usmanore dhak, hoó de sábi yóter. ဒီမှာထားလိုက်။ စောက်တူမချဘူး။ အလေးမထားဘူး။ ဒီမှာထားလိုက်။ Rosulullah tor maze Usmane sábi donor fúañti fúañti u fura ailla hotá monot uiththé. Yar age hoilde enken añára to sábi ibá aibo hoilde, dinne din aibo. Enken nobi ibár ador aiccé, nobi ibá en boro de nobi de no ki buli hoi. Usmane bole, Rosulullah tor maze sábi gosai diyar fúañti fúañti, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ki fori félaiye? Kalma fori musolman ói giyói. Rosul Islame Usmanottú sábi loiyére Baitullar tala kúli, Baitullar bútore guli nomaz forer. Nomaz dua fori neeli bacca Rosule báfe de, "Ó Usman, tui añáre sábi ibá loi beci zalali. Aijja tui more sábi dibar fúañti fúañti musolman óiliyo, añí tore sábi no diyum, sábi ibá ar zonore diyum de." Halake onora hon sai, ibá no buziyóre goijjíl de ere, musolman óiyore ar, musolman óibar agor zibonor guná Allah maf gorí de né ki no de? Mato na de. الهجرة تهدم ما كان قبله، الإسلام يهدم ما كان قبله. رواه البخاري. Buhári awalor hádis. Islam dormo foribar fúañti fúañti, Islam dormo manibar fúañti fúañti, age goijjé de guná maf ne náki no maf? Tóile hísabe Usmanottú guná asé né? Tóile hísabe sábi hare diya foribo hotá de? Usmanore diya foribo? Rosule mone mone báfe de no diyum. Uggwá test gorí dir Allah torfóttu ibáre. Ehón Rosule Baitullah bútore nomaz fori, sábi átot loi neeli bacca, mosjidor bútore Allah Rabbul Alamin asmanottú Kuran Corifor ayat nazil gorer. Allah hoó de, "Ó nobi, إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها." Allah hoó de, "Ó nobi, Allah ye onore niccói ordar gorer, inna takidan hoó de, Allah onore niccói ordar gorer, zar amanot tare gosai dibolla. Zar amanot, zar sábi tare dibolla, zar sábi tare dibolla." Usman añí foila no buzí buzíl de eri, no buzí bolla de. Ehón zettó diba musolman ói giyé goi, age loti sábi zimmadari goríbar, honnot ki asé beki ói fare, ei sábi ibáre dile gom náki ar zone dile gom óibo? Ibáre dibolla. Rosul Islam mosjidottú neeli mottor Hozrot Abbas rodiyallahu anhu, Rosulor sasa asé de bái, hoó de, "Ya Rosulullah, bái, Zomzomor fanír zimmadari añár átot. Háijje loi faní taní no hábai diba. Ei za sábi añáre do na, diya no, añáttu ham." Hoó na? Diya. Hozrot Ali hoó de, "Ya Rosulullah, añáttu kissú nai, añáre do na." No buzó bolla de. Rosulullah sallam hoó de, "Ó Ali, ó Abbas, ó folana, ó dosona, tuáñrare sábi diya no zaibo, Usman ibne Talha hoçé tuáico." Ettór maze Usman ibne Talha bole dhoraiyóre mosjidor salot uiththé. Hoçé uiththé? Hozrot Ali zaiyóre dhaili aiccé. Ar ettór maze ar uggwá sábi dhaili. Yar Hozrot Rosulullah sallam Usmanore dhake de, "Ó Usman, tore sábi añáttu dito mone hoileyó no hoileyó, Allaye ki hoiyé hoi farer na. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها." Allah ordar gorer de tor sábi bole tore gosai dibolla. Etolla, ó Usman, خذها, lo sábi. Lo goi, bahá goi. Há? Há goi. Aijja no, خالدة خالدة. Kiyamot aiyé foijjonto tor nosol zodi baki táke, Baitullar sábir zimmadari tottú honikka loi no faribo, hámicalla sábi tor gucthír átot tákibo. Subhanallah. Ki hoitó sailam zonorare? Sábir mosola hoó de yián ekkán dhoóñr ham né náki cóñço ham? Ebbe cóñço ham. E sábire zodi amanot gorí de óile, yar fore fore sábi hoó de ibá wahed né joma? Namato ekkán sábi, uggwá sábi, joma náki? Wahed né joma? Wahed no né? Kintu Allah Kurane Pakor maze amanat, Zoma aniyóre hoiyé, yiáne buzadde bóle, sabi zodi kúliyo, nera sabilla ayat ibá nazil óiye de noó. Inor bútore beci beci, beci beci amanot ókkol asé aró. Amanotor bóle tin kisim asé, ho kisim asé? Allar amanot, bondar amanot, nizor amanot. Tinnán loi 2 gonta, 2 gonta dóri giya 6 gonta ówa foribó. Ze hoikká zai mai. 11ta 10 minit ói giyói, 5 minit ói giyói. Ikká gori baiththá gori ói za, hom az hom ekkán ki? Bái o dustó ar buzurgó, Allar amanot mani Allaye añáráre ze hayat diyé yián ki? Amanot. Namaz toke ze? Amanot. Allaye añáráre namaz foitto hoiyé de yián ki? Amanot. Allaye añáre ruza raikto hoiyé de yián ki? Amanot. Allar hukum, Allar hukum zeilla zeilla fura goron nan yián ki? Amanot. Honó uggwá maincé Allar hukum fura no gore de óile amanot né hiyanot? Amanotor hiyanotor bútore ki asé? Macállah, alhamdulillah. Onora waz buijjó de, yiánor maze dóinnobad. Zeilla tetor maze ki asé? Horo asé. Nomaz no foille ki asé? Ducmonor dorottú basibálla ki fora foribo? Nomaz fora foribo. Ekkán hoilam de. Eilla Allar amanot aró bout beci asé, Allar toufik dile ar di hoiyum, añí baiththá baiththá gori hoiyum. 2 nombor maze bondar amanot. Bondar amanot hoide ki? Bondaye bondaye gore de amanot diya tuwa. Mesal ek bái arek báire tiya di diyan amanot. No buzí falla de? Eilla añár ma baf añálla amanot. Añár ma baf? Mesal, aijja waz fura di di báiyain ólor ma asé né? Baf asé né? Añárar hodúnottu asé, hodúnottu nai. No né? E ma baf mone raikkiyo yián amanot. Kiyén amanot de? Honó fuain de ma bafor zodi naformani gore, amanot me hiyanot de. Yián amanotor ki ze? Aijja añára fuain óile biya gori baade ma baf loi wafadari gore né naki naformani gore? Otodin foijjonto ma bafore bálabase, zetodin biya no gore. Biya gori ma bafe beci duk goriyóre fuare 2 thigil, 3 thigil, 1 thigil suna di biya gorai erar. Fut, 3 mas no furaite ma bafore felaiyóre, Zumossarattu Baluwalittu zagói. Ma bafore felaiyóre, dure zorgói di fut mone rakis. Duniyar maze ma bafor dóil afon ar kissú ói faribo né? Mato na ze? Ói faribo né? Kiyá? Bái o, Allah Kuran pakottú formaiye, حملته أمه كرها ووضعته كرها. Allahu Akbar. Ó bái, añára waz aiccí de asmanottú tollor gorí iyót foijjí de naki maar feçottú aiccí de? Maar feçottú aiccí de, ere maze maye añár feçot raikíle de, añí duk fai né duk fai? Mato na ze? Maye ekka ekka duk fai né beci duk faiye? Añí bosór maye beci duk fai né hom duk faiye? Eilla 2.5 bosór, 2 bosór dud háibar, dud háibar de maye. Duk faiye né suk faiye? Mato? Hána base, aib no goijjó, hána base de maiyafua yián diloti. Ettór maze maiyafua dinottú dine mori zargói. Morotfuaye hospital nizai, 20, 22 házar, 23 házar, 40 házar hóssa gorí. No buzó, X-ray mari, computer X-ray loiyóre. Maiyafuattú ki de saiyóre. Mase mase 5000 tiyar ocúd hábai bái. Maiyafuare zane baki raikké, añí feçor maze óiye de baiccá baki raikké de. Edún edún tiya hóssa goijjé de hone? Bafe. Abar fua ói baade, fuaye dunna hárar. Bafer ar nize maze duan za, letturi zen ani, haram ani, fuar zan rokká goijjé de, hána baiye de hone? Allah formadde, insán ólle, eilla ma bafor balai no foraiyó, ma bafor balai re no foraiyó. Ma bafor balai re no foraiyó. Ór óri re fissá felai diyó, en hoidde no. Ór óri re raká foribó, ma bafor re ador gora foribó. Ma bafe ór óri zeto ador goribo goró, ma bafor illa faribo né? Faribo né? Ukil sáb, tiyar money bag bot tole 2-4 lak asé. Briefcase loi, kurottú lami, LLB ola, degree ola, ukil sáb, rikcá ekkán loi nizor basát zar. Ettór maze ór kol uggwá aiccé. Rikcá ola hoódde, "Tiya uçá, añár mamaye kol maijje." Mama hoódde honno? Óre kol maijje, "Uçá tiya." "Mamu, assalamu alaikum." "Kene de abbu?" Hoddúr giya wa, hotát gorí tor uore loi añí hospital aiccí niya. Thiañ 20-30 házar aní ine kulai bóli tháki dilam. Yáre dhaktoré sikitsa mikitsa gorár maze de asé, X-ray mexray maze thiañ 40 házar lóti hóros ói zargói. Añáre faille 10 házar thiañ de na. Abbu, uggúa bikash nombor do na, onorá baiththá gorí hoóidde. Bikash nombor diyé de, óre ekkuare 20 házar bori diyé. Házar bori diyé. Óre, biyóri di baade hoódde, last nombor, e dui nombor, onor thiañ 20 házar di faiyó na, só sai. Óre hoódde, faiyí beça, e dunte nolaitó thiañ na. Hoódde, mamu, abbar furai gele, ó hoçé faiba, tóile ekkuare beci gorí diyé. Thík na? Namato ba. Yar baade rikcála hoódde, sala. Rikcála sala, ó dui tin bar giyé, ettór maze bafor kol aiccé. Rikcála hoódde, thiañ asé, uçá baba kol mare, zalaibó de beça. Namato ba, ki goríbo de? Assalamu alaikum, abbu. Baba hoódde, walaikum assalam, fut. Toratori, tamma asimi maze gór guzar de fori biyuc ói giyói. Hospital loi aiccí, dhaktoré mafi sar de, pressure bóle 180 ói giyói. Diabetes bóle 25 point ói giyói. Fut, añáttu thiañ nái, 10-15 házar accíl, yá hóros ói giyói. Ere dabai ocud kinibálla, dhaktorore foicá dibálla no kulai lage na re, 8-10 házar thiañ de na. Fuaye hoódde, "Ó bái, e ham ar no goris.